Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal ev yapımı bir öksürük giderici yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. 1 su bardağı kaynatılmış süt, 1 çay kaşığı zencefil, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı bal. Ben çam balı kullandım. Sarımsakları havanda dövdüm, iyice suyunu çıkarttım. Siz sarımsak eziciyle de ezebilirsiniz ama suyunu çıkartmak için ben iyice havanda dövdüm. Şimdi bütün bu karışımları, sarımsağı, zencefili ve balı sütün içine karıştıracağım. Bütün karışımları sütün içine koyup iyice karıştırdım. Şimdi biraz ılıklaşmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da içebiliriz. Bu karışım özellikle bu soğuk kış aylarında, Ankara gerçekten çok soğuk. Kış aylarında eğer öksürük, boğaz gıcıklığı gibi bir rahatsızlığınız varsa çok rahatlatıyor. Ben her kış bu karışımı kullanırım ve çok rahatladığımı hissederim. Evet, evde yapabileceğiniz çok doğal bir karışım. Eğer tatlı olmasını istemiyorsanız balı koymayabilirsiniz. Ama ben de bal iyi geldiği için bal da ekliyorum içine. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.